Гьуьрметлу тамашачияр, къенин югъ, 2019 лагьай йисан 30 лагьай октябрь, райондин тарихда мад са лишанлу вакъиадиз элкъвена. Къе райондин пуд хуьре: ЦӀийи Макьарал, Кьулан СтӀалдал ва ЦӀийи Испика шегьердин къулай шартӀар тешкилунин программадин бинедаллаз кардик кутунвай ял ягъунин ва аялрин къугъвадай пипӀер тешкилнавай майданар ачухна. Вири мярекатра Кьиле муниципальный райондин регьбер Нариман Абдулмуталибов авай райондин администрациядин къуллугъчийрин еке дестеди иштиракна. ЦӀийи майданар ачухунин гьерекатар пакаман сятдин 10-даз ЦӀийи Макьарилай башламиш хьана. Гьуьрметлу жемятар, Макьарин хуьруьн гьуьрметлу атанвай мугьманар. Квез виридаз чизвайвал, чи хуьре и хъсан здание лагьайтӀани жезва, эцигиз са кьве вацралди башламишайди я. Къе атанва инал югъ ахъайда официально. Ихтияр це заз къенин юкъуз и мярекат ачухда. Чи мярекатдиз къе хуьруьн жемят, школадин коллектив, детский саддин коллектив, агъсакъалар ва гьакӀни райондин руководство атанва, кьиле райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович аваз. Начальник отделар атанва, заместитель атанва, председатель Народного собрания атанва районда. Ихтияр це заз сифтени-сифте гаф и мярекатдиз и райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз гуз. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу ЦӀийи Макьарин жемят, азиз тир балаяр! Квез чизва хьи, 16 лагьай йисуз, 2016 лагьай йисуз Единая Россиядин меслятдалди, чи Российский Федерациядин президент Владимир Владимирович Путина кьабулнавай къарар, паркар, скверар, яни хъсан гуьрчег чкаяр ийидайвал чи гьукуматда. Гьабурукай яз Дагъустанда кьабулнава целевой программа ва гьа программадал бинелу яз чнани райондани муниципальный махсус программа кьабулнава. И программа себеб яз чна кьве йис районда са шумуд чкада ихьтин мублагь багъ кутунва, паркар, скверар арадал гъанва. Гьабурукай сад яз цӀи чна пуд ихьтин объект ачухзава, им цӀийи объект я. Инал тӀвар язва парк ЦӀийи Макьарин. За чидай гьалда им хуьруьхъ галаз, хуьруьн жемятдихъ галаз, чи аялрихъ галаз лап ярашугъ, лап хъсан чка я. Вучиз лагьайтӀа, сад лагьайди, им михьивал, инсанриз къулайвилер, аялри чпин аялвал къалурда, къугъунар ийида, ихьтин са михьи чка хьанва. Им сад лагьайди чаз и Макьарин жемятдиз чешнени я, вучиз лагьайтӀа рекьин гьа икӀ тирвал, федеральный трассадин къерехар гьа икӀ гуьрчегдиз хьун чи кьилин месэлайрикай сад язва. Гьелбетда, идал чун акъваздач, гележегдани къелемар акӀурун, тарар акӀурун, и чка мублагьарун, ина къацувал арадал гъун, гзаф артухарун инсанрин жигерри, чи тарар. Яни ихьтин чкаяр хьун чи мурад-метлеб я. За чидай гьалда, и чи жемятдини и парк хьун хъсандиз кьабулнава. Гьелбетда, им гъвечӀи са пуд-кьуд вацра къене эцигнавайди я. Заз лугьуз кӀанзава, и мумкинвилерикай менфят къачуна эцигнавай юлдашриз хъсан, мягькемдиз, дуьз къайдада вири аваз эцигнава. Халкьдиз куьмек ганвай устӀарриз, гьабурувай хабар кьаз, гьабуру медад кьуна, гьабуруз лугьуз, вуч куьмек кӀанзава. Инал чаз чизва хьи, советдин коллективди, чи жемятдини иштиракнава, чпивай жедай куьмекар ганва. Гьавиляй чи вири хъсан ихтилатар къенин и цӀийи мярекат ачухаруниз я. Къуй куь хуьре, къуй чи районда ихьтин мублагь объектар, ихьтин кӀвалахар артух хьурай, шад жедай кӀвалахар артух хьурай. За чидай гьалда чи жемятди, чи аялри и парк хъсандиз кьабулнава, гьам квез мубарак хьуй. Мад са кӀвалах лугьуз кӀанзава, и парк вични кьазва и хуьре авай объектрихъ галаз. Инал мини-футбольное поле, анал школа, анихъ чна эцигзава чӀехи стела, инал алазва Ватандин ЧӀехи дяведа телеф хьанвай чи ватанэгьлийриз, чи хуьруьнвийриз эцигнавай ихьтин гуьмбет. Анал эцигзава чна гъам чӀугвазвай дидедиз бахшнавай мемориальный комплекс. Гьадакайни и хуьре са гуьрчег чка жеда. Яни и хуьруьн гуьрчегвал артухарун патал ихьтин кӀвалахар ийизва. Гьелбетда, идал чун акъваздач, хуьре мадни чӀехи программаяр чна тешкилнава. Исятда хуьруьз михьиз яд гъун патал проект ийизва цӀи, къведай йисуз Аллагьдик умуд кваз, куь хуьре и водоводдин яд квел агакьда къведай йисуз, гьа гьанал квез жеда и хуьруьнвийриз кьилдин халисан водопроводный цӀарар, кӀварар, лезгийри лагьайвал, и хуьре. Яни мад ахьтин проектар чи фикирдик ква, чаз кӀанзава куьне ийизвай кӀвалахрин тереф хуьн, чаз кӀанзава куь кӀвалера мублагьвилер, ислягьвилер, шадвилер хьун, чаз кӀанзава ихьтин объектар гьар са хуьре гзаф хьун. Гьа патахъай чна зегьмет чӀугвада, гьелбетда, ибур акӀ арадал къведайбур тушир, ибур исятда республикадин руководствода Владимир Васильеван чӀехи гьунардин месэла я. Гьа кӀвалах чна къейд авун лазим я. Эгер ам тахьанватӀа, гзаф ини исятда чи районда ийизвай объектар кардик акатдачир. Сагърай чи Макьарин жемят, сагърай чи балаяр, квез ишлемишдай сагъвал хьуй, чухсагъул, сагърай. Гьуьрметлу жемятар, нубатдин гаф чна мероприятиедиз чаз атанва хуьруьнви чи агъсакъал, полковник в отставке Махмудов Масуб Мавлудовичаз гуз чна. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу атанвай мугьманар, гьуьрметлу зи хуьруьнвияр, лагьана кӀанда, чи хуьре директорарни хьайиди я, и чи хуьре хьайи директоррикай районра, Хивский районди, Касумкентский районди чӀехибурни хьана. Гьабуру хуьруьз внимание гайи туш садани. Чи хуьруьз внимание гузвайди Нариман Шамсудинович, чухсагъул, Нариман Шамсудинович, квез. Куь чан сагъ хьуй, квехъ генани агалкьунар хьурай. Чи хуьре исятда кьве куьчеди асфальт цанва. Чи хуьре инал футбольный поле. Заз аквазва, гьар юкъуз аяларни къугъвазва, аялар заниматься жез, чӀуру кӀвалахар ийизвач, гьанава, гьада тренерни хъсан гада я, Замир. КӀвалахзава гьадани хъсандиз. Гьадалай гъейри инал къе и чка ахъайна, анал винел памятник ахъайда. Гьамани зурба кӀвалах я. Гьадахъни куь пай квайди, Нариман Шамсудинович, куь пай квачир са кӀвалахни райондиз жезвай туш. Гьадалай гъейри райондиз килигна, виниз Кьасумхуьр шегьердиз элкъвена. Почти вири куьчейра асфальт цана, площадь туькӀуьрна хъсандиз, иниз, и мукьвара зи патав чи райондин 90-летие отмечать ийиз атанвай Ботлихда вад-ругуд кас. Гьабуруз гзаф бегенмиш хьана чи райондин центр. Гьабуруз, Нариман Шамсудинович, за тӀалабнавай тир гьабуру квез саламар агакьар лагьана, и халкь алай чкадал, и телевидениедиз аквазвайбур алай чкадал за квел агакьар саламар куьне кьабула. Гьабуруз куьн гзаф хуш я. Гьабуруз кӀанзавай са хотя бы квехъ галаз шикилар ийиз. А вахт квезни хьанач. Вучиз лагьайтӀа мугьманар авай, куь ответственный, куьн гьабурухъ галаз занят тир. Гьуьрметлу юлдашар, зун телевизорда, заз ахьтин возможность аваз физ объектриз, районда физ килигиз, заз накь телевизорда акуна КӀварчагъ хуьре еке дворец ахъайна, боксдин, гьам эцигнавайди Имам Яралиев я. Чухсагъул гьадаз. Чухсагъул гьа пай кутунвай инсанриз, Нариман Шамсудинович, квез. Вучиз лагьайтӀа аялар квехъ заниматься жеда ана, еке спортивный мероприятияр фида ана. А хуьре боксдин тренерни хъсан. Атанвай райондин министр физической культуры и спорта, Москвадай атанвай инсанар. Хабиб Аллагьвердиев вуч тунва, гьа тӀварцӀихъ хьанвайди а дворец. Гьадалай гъейри маса хуьрерани зурба кӀвалахар физва. И гъвечӀи вахтунда, и зун хтана иниз, за Россияда кӀвалахвайди, куьне маса фикирбур юлдашар, зун вердишармайди, Урусатда гьикӀ фикирзаватӀа, гьакӀ лагьана, заз акьуллу кӀанзавай туш. Я за зи аялар, хизанар вири устроенный. За гьикӀ фикирзаватӀа, гьакӀ лугьузвайди. Чухсагъул квез, Нариман Шамсудинович, чаз тӀалабда, и, ну, клубар ала, и клубдиз физвайди са вад-ругуд кас я чарарал акъваз. А клубда ремонт авуна, ана ахъайна кӀанзава секцияр. И Керим чаз ава, музыкант, адак любой инструмент, манияр, любой шей язавайди. Ана мадни са кьабулна инсанар, ана аялар музыкада, манияр яна, маса халатар яда, пешекарар чириз, гьана заниматься хьайитӀа хъсан жеда. Школадиз авач актовый зал. Гьана ремонт фена хьайитӀа, школада авай аяларни гьаниз къведа, гьана тухуда мероприятияр школади. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, и Болтихский аварар атанва, гьабурухъ галаз чи дуствал къвез-къвез мягькемзава, чи кругдин исятда 60 кас алатна, инсанар пашатзава, телефонар рахазва, и жегьиларди дружить жезва. И районди и мероприятияр фидайди 90-летие, абуруз акуна хор. Мужской хор тир, адан хор-баярни солистар тир Амар Меликов и Ярагьмед стха. Абуру лагьайди, ибур гуьржуьнар гьина атанвайди лагьана заз, авари. За лагьана, абур гуьржуьнар туш лагьана за, абур и чи хуьрера кӀвалахзавай Дом культурыдин работникар я. Абур аламат хьана, гьа формада. Манерда культурани вилик физва чи, за са кӀвалах лугьуз кӀанзава. Культуради, ана Нариман и Фахрудин стхади гадай за чидай ама. Хъсан образованный, высшее образование адаз, музыкадин рекьяй. Гьада туькӀуьрнавай детский хор, клип ютубриз, шумуд просмотр аватӀа, гьихьтин отзывар аватӀа. Гьахьтинбур гъиле гана кӀанда вири хилер райондин. Квез гьа чида кӀвалахиз, тахьайтӀа куьне кӀвалахиз, им кӀвалах ийиз, квехъ галаз са къвез лашар хьиз къвезвайбурни. Вирида кӀвалахна кӀанда райондин куь гъилик квай инсанри. ГьакӀ хьайила гена хъсан чи район. За дамахзава чи райондал. Чи гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, са кӀвалах мад тӀалабзава. Авари гана интервью Агьмедаз. И КТВ-ди хъсан кӀвалахзава чи. Лагьана кӀанда КТВ, молодец, кӀвалахзава операторар, гадайриз, Агьмед вичиз. Гьабур интервью гана, гьа интервью къалурдач Касумкентский телевидениеда. Гьабур куь адресдиз, чи халкьдин адресдиз, райондиз хъсан гафар лагьана. Авар халкьдин представитель Болтихский райондай атана. За тӀалабда, къалурайтӀа хъсан жеда ман. Сагърай куьн, Нариман Шамсудинович, чан сагъ хьуй куьн. Нубатдин гаф, гьуьрметлу жемятар, гуда чна чи учитель-ветеран, и паркунал къуншидал жемиш жезвайди я, гьуьрмет авай кас Тажибов Мирзафер Селимовичаз. Гьуьрметлу ЦӀийи Макьарин жемят, балаяр, чи кӀвале кӀватӀ хьанва, райондай атанва мугьманар, квез сифте нубатда за мубаракиз кӀанзава чи райондин 90 йис тамам хьун. Бахтлу хьурай куьн, агалкьунар хьурай кӀвалахра, квез чандин сагъвал гурай. Гьакъикъатда чун и Макьарин хуьруьз эвичӀна 53 йис хьанва. И 53 йисан къене райондин кьилер са шумуд дегиш хьана. Сад жез, сад алатиз, сад жез, сад алатиз. Ну а Нариман Шамсудиновичалай вилик хьайибуру, за инал къейдиз кӀанзава, садани, гьич садани чи хуьруьн къамат гуьрчег вилик гъид лагьана гичариз кӀан хьанач. Авунач садани, лугьурай заз ни и хуьре ихьтин имарат эцигнатӀа. Лугьурай заз и хуьре ихьтин имарат ни эцигнатӀа. Клубрин патахъай рахана инал, рахай кас лагьана хьи, а клубар хъсанзавач лагьана. Клубар ремонт ийида лагьана, проектарни хьана, Махачкъалада авазва, къведай санлай мумкин я гьам гъиле кьун, клубарни ремонт авун. ГьакӀ хьайила заз къейдиз кӀанзава хьи, и Нариман Шамсудинович хьайи и куьруь вахтунда ихьтин хъсанвилер арадал атана. Са чи хуьре ваъ, амай хуьрерани. Вирини сад хьтин фикир гузва. И кардалди за дамахзава. Бязибуру, зун Эминхуьряй я, за гьанихъ ялда, бязибуру зун Кьасумхуьрелай я, за гьанихъ ялда лугьуз фикирар алай инсанар хьана. А Нариман Шамсудиновича вири сад хьиз гъиле кьунва. Гьам КӀварчагъар, гьам ГъетегъагӀар, гьам ина ЦӀийи хуьр. ГьикӀ авайтӀа ана агъуз руквади кьуна, гьихьтин ана агъуз тарар акӀурна, ацукьдай суьруьяр эцигна, ял язава гьабурун хуьруьн вири. Гьабуруни гьадаз гьамишанда и кар арадал гъанва, чухсагъул лугьузва. Гележегдани, Нариман Шамсудинович, куь кӀвалахра еке агалкьунар хьурай, квез чандин сагъвал гурай, уьмуьрдин бахтлувал гурай. Куьн гьамишанда, я Аллагь, виридаз истеклу кас яз хьурай. Чухсагъул квез, ихьтин имарат эцигна чав вахтанва. Гьадахъ гъейри са гаф лагьиз кӀанзава заз, чи хуьрени са шумуд советдин кьилер хьана. Председатель, седрияр, седри председатель лагьана. Садани гьа чеб яшамиш жезвай дарамат, советдин дарамат гъиле кьуна, и са гьал къамат дегишарна авунач. Гьа карда чна дамахзава Асамудин Алиевича зегьмет квай иник, гьа эцигнавай бахчадик. Гьадазни чухсагъул. Гьакъикъатда гъил-гъиле аваз гьада райондин администрациядихъ галаз алакъада аваз, чи хуьруьн къамат дегишариз алахънава. За гьахьтин, чна гьахьтинбурал дамахна кӀанда. Бахтлу хьурай чеб, чпиз кӀандай уьмуьр гурай чпиз Аллагьди, Аллагь. Чан сагърай. Чан сагърай, Музаффар муаллим. Гьуьрметлу жемятар, райондин руководстводи къарар кьабулнава, за квез кӀелда инал: за добросовестную работу в ходе благоустройства общественной территории на территории Новобакинского сельского поселения распоряжением администрации муниципального района Сулейман-Стальский район объявлена благодарность Улугаеву Нариману Вердиевичу, директору ООО «Суму-Реставратор», памятными именными часами главы муниципального района Сулейман-Стальский район поощрён Фатахов Магомедзагир Магомедсадыкович, бригадир ООО «Суму-Реставратор». Гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, тарифар авунва. Гьи хьанвайди лезгийрин тарифар. Чухсагъул квез, чун алахъда, чагай жеда къуватар вири аваданлу авун патал, хуьрера ихьтин мярекатар тухун патал, регъуь жезва, чухсагъул, им аванс яз кьабулда. И дворец, гьелбетда, районда вирибуру гьакъисагъвилел кӀвалахайди я, и кьван девиррани арадал гъанвайди жуьреба-жуьре объектарни. Исятда девир дегиш хьанва, исятда гьукуматдин политика дегиш хьанва, исятда гьукуматдин истемишунар дегиш хьанва. Эхиримжи йисара Васильеван истемишунар чи главадин, республикадин дегиш хьанва. Гьам себеб язни и месэлаяр арадал къвезвайди, гьаман себеб яз иллаки. Ада кӀвалахзавайбуруз къимет гузва, ада кӀвалахзавайбур, абурун тереф хуьзва, абур мадни вилик тваз алахънава. ГьакӀ я, им вири инал жезвай месэлаяр чи халкьдин садвилин нетижа я, чи инсанрин садвилин нетижа я, чи инсанриз кӀандай къанундал амал авун, закондал амал авун, и михьивал хуьн чи халкьдиз хас тир, чи халкьдиз хас тир лезгивал хуьн, гьадан себебар ибур вири. Ибур вири куь зегьметар, гьуьрметлу жемятар, квез аферин, чухсагъул, мадни куь гьар сада кӀвал аваданлу хьуй, куь гьар сада кӀвал ислягь хьуй. Чухсагъул. Сагърай, Нариман Шамсудинович. Гьуьрметлу жемятар, исятда чна ихтияр гуда и право разрезания ленты ачухда главе муниципального района Сулейман-Стальский район Абдулатипову Нариману Шамсудиновичу, председателю Народного собрания Сулейман-Стальского района, собрания депутатов Штибегов Гаджи Магомедовичу, полковнику отставки Махмудову Масубу Мавлудовичу и главе администрации поселения Казахмедову Самудину Алиевичу. Майдандал тешкилнавай шартӀарихъ галаз таниш хьайидалай гуьгъуьниз муниципальный райондин кьил ва галай юлдашар ЦӀийи Макьарал скульптор Шериф Шахмарданован Гъамлу диде памятник эцигзавай чкадал фена. Къенин чи шад межлисдиз атанва чи хуьруьнви, авар халкьдин руш, чи свас Омарова Замира, гьадан кьуд аялдини и школада кӀелзава, и цӀийиз ахъайзавай майданда, гьелбетда, чи аялри менфят къачуда. Къе гьада вичин гьиссерикай чаз лугьуда. Замира вах. С праздником! Вот открытие парка, поздравляю всех. Хороший парк открыли, теперь дети радуются, что у них есть хоть перед школой такое красивое место, где можно поиграться, отвлечься. Вот. А так вуч лугьуда за мад, зун иниз атанва с Ботлихского района. И 9 лет уже здесь я живу. Но на лезгинском я так много не стесняюсь разговаривать, да. Как тебе живётся среди лезгин? Хъсан зун. Хъсан за, ай, молодец, аферин. Аферин. Бахтар гуй, генани хъсанвилер хьуй. Квез аквазва югъ-къандавай дегишвилер жезвайди, хъсан шегьердин шартӀар жезва чи хуьрерани. Гьуьрметлу Парк ахъайнал гзаф шад я. Ина инсанриз ацукьдай скамейкаяр эцигнава, бицӀи-бицӀи къелемар акӀурнава. И къелемрикай кьакьан тарар жеда. Тарарин сериндик инсанар скамейкайрал ацукьна, зулун тӀебиатдал ашукь жеда. ГьакӀни зун шад я чи залай гъвечӀи рушариз, гадайриз къугъвадай горкаяр, качелиярни хьанва. Къуй зи хайи хуьр генани авадан хьурай. Гьелбетда, и къенин мярекат и хуьр патал, район патал хъсан мярекат я. Акьалтзавай жегьилриз гележегда чпиз ял ядай, чпиз ихьтин чӀуру рекьериз тефидай, хъсан кӀвалахар ийидай. Райондани, конечно, гьелбетда, чӀехи ихьтин дегишвилер хьанва, цӀийи имаратар эцигзава, рекьер, хъуьлер хъсанарзава. Гьелбетда, им райондин руководство кьиле аваз, республикадин руководство кьиле аваз ийизвай мярекатар я. Зун къе шад я, къе ина ихьтин хъсан парк ахъайна, чи аялриз, чи веледриз, хтулриз ял ядай хъсан чка хьана. Чухсагъул виридаз. Гуьгъуьнлай гьа ихьтин мярекат йикъан сятдин 12-дан зураз Кьулан СтӀалдал, хуьруьн майдандал кьиле фена. Гьуьрметлу мугьманар, гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, куьне заз ихтияр це, шадвилин мярекат ачухда, шадвилин мярекат талукьнавайди я федеральный целевой программада эцигнавай проектдин бинедаллаз эцигнавай детский спортивный площадка ачухунин. Программадин тӀвар язва «Комфортная городская среда». Сифтегьан гаф гуз кӀанзава чи райондин глава Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу Кьулан СтӀалдин жемят, азиз тир балаяр. Ингье чи вилик чӀехи имарат лагьайтӀани жеда, чӀехи багъ, чӀехи парк ква. Идан са пай федеральная целевая программа формирования городской среды, комфортной городской среды, гьа программа бинедаллаз паркунин вилик галай пай ремонт авуна исятда халкьдив вахкузва. Эвелни-эвел заз вири и парк эцигнавайбуруз, зегьмет чӀугунвайбуруз, жемятдиз атана хабар кьуна, са гьиссикӀан чай ганвай чи устӀарриз, вирибуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Има гъвечӀи месэла туш, тарар хуьн, парк хуьн, чухсагъул икьван гагьди зегьмет чӀугуна и парк арадал гъана, къенин йикъалди гьа авай гьал хвена тунвай инсанриз. Гьелбетда, идал кӀвалах акъвазардач, чна гележегдани лагьана кӀанда, исятда цӀийи программаяр ава, проекты местных инициатив, чи халкьдин куьмекни галаз, гьукуматдин куьмекни аваз, чна давамар хъийизва и парк эхирдалди. Гьахьтин фикир аваз, чна и кӀвалахдизни санал квехъ галаз вилик кутада и кӀвалахни. Заз лугьуз кӀанзава, и парк арадал гъанвайди я, арадал атанвайди я куь тӀалабунралди, жемятдин тӀалабунралди, вич хуьн паталди, ина гуьрчег чка хьун паталди, им кьван ийизвай, инал памятник ала. Гьелбетда, ина кӀвалахар амай хъийида, вилик къир цана кӀанда. Ихьтин кӀвалахар чи хуьрера, иллаки и хуьре тӀимил туш. Гъилевай йисуз кьве куьчеда къир цада. Гъилевай йисуз мад маса ихьтин мярекатар неинки хуьре, гьакӀ чи райондани хъжеда. И парк ачухунни чи юбилейдихъ галаз алакъалу я, чаз чиз, чи райондин юбилейдихъ галаз. Квез чизва хьи, районди 90 йис хьанва. Заз кӀанзава ихьтин мярекатар, ихьтин муглахь чкаяр чи районда, чи хуьрера гзаф хьун. Заз кӀанзава куьне и парк дуьз къайдада ишлемишун, гьадакай менфят хьун, мал-къара ахъай тавун, яни хуьн. Хвена кӀанда чна чи лезгивал, чна чи михьивал къалурна кӀанда, чна и чӀугунвай зегьмет гьам гележегдин акьалтзавай несилдал агакьарна, гьа и михьивал, и дуьзвал, и хъсанвал, гуьрчегвал хвена кӀанда. ГьакӀни квез, гьуьрметлу Кьулан СтӀалрин жемят, азиз тир балаяр, къенин парк мубарак хьуй. Къуй квез адакай ял ядай чка хьуй. Къуй квез анал аялриз сейр ийидай чка хьуй. Куь шадвилин гьиссер галаз ацукьна ихтилатар ийидай, межлисар къурмишдай гьахьтин чка хьуй, гьахьтин имарат хьуй. Квез къенин парк мубаракрай, чухсагъул. Нубатдин гаф чна гуда хуьруьнвийрин патай Халилбеков Халилбек Джагълаевичаз. Салам алейкум, гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу жемят, гьуьрметлу мугьманар. Къе Кьулан СтӀалрин хуьре чӀехи мярекат кьиле физва. Ингье им чи паркуна, чи хуьре ихьтин хъсан имарат арадал гъанва. Чи аялриз, чи спортсменриз, жегьилриз къугъвадай чка, спортдал заниматься жедай ихьтин хъсан чка гьазурна. Има чи хуьре сад лагьай ихьтин ана туш эцигзавай ихьтин имарат. Чи хуьре куь рикӀел аламатӀа, и йикъара, и мукьвара анал ачухарна, и ФАП ачухарна. Ва мад и чи хуьре шумуд парк арадал атанва, рекьера асфальтар цанва. Ибур вири зегьмет чӀугурла арадал къвезвай кӀвалахар я. Заз чи патай, чи хуьруьн патай, чи глава района Нариман Шамсудиновичаз ва и кӀвалахдал зегьмет чӀугурбур, ибур арадал гъайибуруз виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, чи Муслим Сираждиновични галаз. Квез, куь рикӀел алама, и йикъара чи районда гьихьтин вакъиа хьанатӀа. 90 лагьай йисан юбилей къейд авуна чи районда. Ну, Дагъустанда ихьтин юбилеяр вири районра кьиле фена. Ну, почти кьиле фена. Но чи районда хьиз икӀа гурлуда кваз, икӀа шаддиз, гурлуда кваз са райондани заз акунач, маса районрани хьана, но ина лап хъсан хьана. Атай мугьманарни, чи районэгьлиярни вири рази яз амукьна и кардал. И кар чаз гьа телевиденирайни, газетрайни аквазва, гьикьван халкь шад хьанатӀа, гьикьван ихьтин месэлаяр хьайила, ихьтин мярекатар хьайила, халкь тупламишзавайди, халкь сад ийизвайди. Заз генани квез ихьтин эцигнавай имарат мубарак ийиз кӀанзава. За чиз чна вирида им хъсандиз хуьда, гьам чна гьи рекьяй ишлемишна кӀанзаватӀа, гьа кӀвалахдиз ишлемишда. Иллаки чи аялар шад жедайвал, чи аялар къугъвадайвал ва чи жегьилри чпин, амма чандин здоровье мягькемардайвал. Генани мад квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Сагърай. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, и кардал чи гзаф вахт тир вил алай тир, парк агалда, парк туькӀуьрда, площадкаяр ийида, гьам чаз кьисмет хьана, ингье квез аквазвайвал и кар кьилиз акъатна. Важиблу кар тирди аялрин чи махъатӀалдини, вири хуьруьн аялар къвез, къугъваз, шадвал ийизвайдини чаз йикъарди акуна. Федеральный целевой программаяр кьиле тухунин карда хъсан кӀвалах ава, гзаф чкайра социальный вопросар решать жезва. И кӀвалахди чи экономика, маса мад вири социальный вопросар вилик тухунин карда гзаф чаз местный муниципалитетриз куьмек жезва. Чи хуьре им кьвед лагьай программа я, кьиле тухванва, фейи йисуз са программада ФАП сдаватьна, и программада инал и площадка сдаватьна, гила проектдин местный силы программада и Аллагьди гайитӀа паркдин продолжение ийиз кӀанзава. Продолжение авуна, амма тавунвай дорожкаяр, и кӀвалахарни кьиле тухуз кӀанзава. И карда зегьмет гзаф чӀугунва райондин руководстводини, чи хуьруьн специалистрини. Заз къенин юкъуз чухсагъул лугьуз кӀанзава райондин руководстводиз, кьиле Нариман Шамсудиновичаз, ва гьабуруз агалкьунар, сагъвал тӀалабзава. Квез генани мубаракрай, сагъвал хьуй, чи ватанда ислягьвал хьуй. Нубатдин гаф чаз лугьуз кӀанзава Межидов Абдулаз, Абдул Рамазановичаз, председатель совета старейшин чи хуьре. Чухсагъул гаф гайида. Квез чухсагъул гаф я, Аллагьди хуьй. Икьван шадвал гузвай и аялриз, чи хуьруьнбуруз. Действительно, шегьердиз ухшар жезва гьар са хуьр, гьар са районный центр чи. Заз ихьтин шад мярекатар амай хуьрерани хьана кӀанда. Къенлай кьулухъ жезвайбур гьамишанди ихьтин шад мярекатрал гьалтурай чун, я Аллагь. И тӀалаб авунвай аялривайни, яб гузвай диде-бубайривайни и гуьзел имарат хуьй. Им квез я, куьне куь кӀвале авай мебель гьикӀ хуьзватӀа, куьне куь кӀвале авай гьар са затӀ гьикӀ хуьзватӀа, им куь патал я. И гьар са диде-бубадивай тӀалабна чи аялриз ахьтин насигьат гана лугьун. Куь виридаз шадвилер хьуй, зи чи тӀвар-ван авай чи хуьруьнви Алдеров Сираждин Земледов парк мадни гуьрчегарзава, куь рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьун. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви арифдарар, шейхер, алимар. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви арифдарар, шейхер, алимар, ви арифдарар, шейхер, алимар. Россиядин байракъди, Дагъустандин даякъди, Сулейманан гуьз ватӀа, Куьречилин дагъди, исятбилин заманала баркаллу хьуна, исятбилин заманала баркаллу хьуна. ЦӀеридвилин муьгъ, хас тир ви лишан, чирагъ вацӀуз таж хьанвай гуьлуьшан. ЦӀеридвилин муьгъ, хас тир ви лишан, чирагъ вацӀуз таж хьанвай гуьлуьшан. Начагъ яд себеб, кпӀул яд дарман, устадрин гамар, къенчӀикай къапар. Начагъ яд себеб, кпӀул яд дарман, устадрин гамар, къенчӀикай къапар. Мадни хьурай зи район авадан, сар лезгинкадин алаз Мад хуьр тежер-къул хьурай, мадни хьурай зи район авадан. Зар лезгинкадин алаз тур луван, малар бустанра бегьер-бул хьурай. Тарихда хуьр тежер-къул хьурай, тарихда хуьр тежер-къул хьурай. Россиядин байракъдик, Дагъустандин даякъдик, Сулейманан дуьз ватан, уьлуьред чилин дамахдик, ислягьвилин сад алаз, баркалла вуна алаз, ислягьвилин сад алаз, баркалла вуна алаз. Мярекатда парк ачухунин лента атун патал чна теклифзава муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз, председатель Совета старейшин Кьулан-Столарин хуьруьн Межидов Абдул Рамазановичаз и хуьруьн глава Алдеров Муслимаз. Къе чи хуьре ихьтин еке иер межлис ахъайнава, парк ахъуьн иниз талукь яз, детский площадкаяр ава, им лап зурба кӀвалах я. Чи хуьруьзни им еке агалкьунар я. Чухсагъул сифтени-сифте Нариман Шамсудиновичаз, и администрацияда кӀвалахзавайбуруз, кар гъиле кьунва. Ахпа чи Алдеров Муслимаз акьван зегьметар чӀугвазвай чи хуьрел, чтобы украсить наше село и сделать ещё краше. Вирида чанар сагъ хьуй. И, конечно, пожелание всем, всему селу моему и детям, хъсандиз хуьдайвал и паркни, им дамах жедайвал чи хуьруьн халкьди. Квезни мубарак хьуй, къенлай кьулухъ чна умуд ийизва, гьа и сифте, лугьудайвал, сифте чубарукдал гана мад жеда ихьтин мумкинвилер, властдин, чкадин властдин, надеяться жезва, чаз мад ихьтин кӀвалахар, ихьтин гуьзел чкаяр чаз мад жеда лагьана чи хуьре. Мубаракрай. Ва. Йикъан сятдин садаз райондин регьбер кьиле авай десте ЦӀийи Испика аялрин къугъунардай майдан ачухунин мярекатда хьана. И кӀвалахар тез-тез, чун уже мярекатдиз акъудна, и кӀвалахар авуна чаз ихьтин регьятвилер гана, и рехъ-куьнар генани хъсан жеда, и центральный. Къе чун шад я, чи ЦӀийи Испика ихьтин мярекат хьунал. Чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава Нариман Шамсудиновичаз, чаз внимание гана, чи аялриз ихьтин фикир гана, чи хуьре ихьтин мярекат хьана, ихьтин детский площадка хьанал. Чпин чан сагъ хьуй, чи аялар хизан дидеярни сагъ хьуй, дидеяр галаз бубаярни сагъ хьуй, дидеяр ислягь хьуй, вири сагъ-саламат хьуй. Чи аял са кӀвалах хьанва, и кӀвалах авун лагьана. Гьар няни хьайила аял чун гьинал фиди, фиди лугьуз къвезвайди чун, куь рикӀиз регьят хьуй, чкӀидални чан сагъ хьуй, гьадахъ галаз амайбурни чан сагъ хьуй, чи балаярни сагъ хьуй, гьамиша чан шад рикӀ хьуй инсанриз, я Аллагь, дуьнья ислягь хьуй. Чан сагъ хьуй, чан хва, иниз атана и виридахъ галаз рахана и кӀвалахариз. Я Аллагь, и чкаяр авунвай чӀехибур чан сагъ хьуй. балаяр къугъвадай чкаяр хьана хъсандиз. Хуьре са кӀвалах хьана гила, авачир кӀвалахар хьана гила, Наримана чан сагъ хьуй, вирида чан сагъ хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, къе чи ЦӀийи Испикрин хуьре чӀехи мярекат ава. Къе чи хуьре детский площадка ачухзава. Гьуьрметлу дустар, детский площадка ачухиз чи хуьруьз атанва Сулейман-Стальский муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, сад лагьай заместитель главы муниципального района Оруджев Владис Абидинович, председатель общественной палаты Сулейман-Стальского района Мейланов Алимет Алиметович ва гьакӀни маса юлдашар. Заз чӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава къе чи мярекатдиз атанвайбуруз виридаз. Гила чна гаф гуда чи Сулейман-Стальский муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Нариман Шамсудинович. Чухсагъул. Гьуьрметлу Испикрин жемят, азиз тир балаяр, гьуьрметлу дустар. Къе гъвечӀи йис ятӀани куьлуь квай аялриз эцигнавай имарат, амма вичин метлеблувал гъвечӀиди туш. Адан метлеблувал адакай ибарат я хьи, и хуьре хъсан кӀвалахриз эвелимжи кам туш, но и камарикай са кам гележегда жеда. Гьа идалай гатӀунна чаз кӀанзава куь хуьре гьа и йисуз, гележегдани хъсан кӀвалахар хьун, хъсан мярекатар хьун, ислягьвал хьун, аялрин хъвер зарафат хьун, далда зуьрнедин ван хьун куь кӀвалера, яни шадвал хьун. Гьа шадвал авун патал гьа ихьтин гъвечӀи хьтин имарат квез бахшзавайди гьукуматди. Им гьелбетда арадал къведачир, эгер республикадин кьил Владимир Васильева куьмек авачиз хьайитӀа. Гьадан куьмек себеб яз къе чна им пуд лагьай ихьтин парк я ачухзавайди районда. Чна умуд кутазва гьар са хуьре ихьтин аялар машгъулардай, аялри ял ядай ихьтин гъвечӀи хьтин имаратар жедайдал. Чаз кӀанзавайди абур хуьн я, гьадан гележег хъсандиз хьун я, гьана тар, къелем акӀурна, серинвал хьун, чи аялри чпин зарафатар, чпин алакьунар, агалкьунар, шиирар кӀелунар, гьахьтин са гъвечӀи хьтин мярекатар тухудай гьахьтин идара хьун я чаз кӀанзавайди. И кӀвалах чаз квез мубарак ийиз кӀанзава, гьуьрметлу чи хуьруьн жемятар. Чаз кӀанзава куь кӀвалера шадвилер хьана, ислягьвилер хьана. Чаз кӀанзава куь гьар са кӀвал, гьар са бала хъсан кьегьал рухваяр ва рушар хьана, гьабуруз чагай алакь тавур кӀвалахар чалай артух ийидай гьахьтин мягькем, рикӀ алай, дирибаш инсанар ина акъатун чи мурад я. Чаз мубарак ийиз кӀанзава къенин и югъ. Ихьтин шад гьалара къейдзавай и мярекатни квез мубарак хьуй. Куь кӀвалера мад сеферда лугьузва, шадвилер хьуй, чухсагъул, Аллагь рази хьуй квелай. Заз гаф гуз кӀанзава чи райондин общественный палатадин председатель Мейланов Алимет Алиметовичаз. Гьуьрметлу хуьруьнвияр! Хуш кӀанзава чна чи мугьманриз виридаз. Кьиле чи райондин руководитель Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз ва авай вири мугьманриз чна еке тебрикзава, чи чилел атана ихьтин мярекатда иштиракзава. Къе дугъриданни лагьайвал еке шад югъ язва чи хуьруьн жемят патал. Инал ачухзава ихьтин площадка аялар патал, чи хуьруьн жегьилар патал, амма чи яшлу инсанар затӀни жезвайди я. Вот, гьакӀ ина еке ихьтин проект арадал атанва чи районда, къене амай хуьрерани ихьтин кӀвалахар ийизва. Исятда агакьнава чун Испикрин чилел гьа ихьтин месэла кардик кутун патахъай. Квез чизвайвал, акьван регьят кӀвалахар туш, исятда и девирда ихьтин месэлаяр кьиле тухун. Ва ятӀани чи райондин руководстводи, гьукуматдин чи куьмекар галаз, чи район, республикадин руководстводин поддержка аваз, гьа ихьтин объектар са шумуд чи районда къене вири ачухнава, и гележегдани гьахьтин месэлаяр кардик кутун гьахьтин фикирда авазва. Гьелбет, им еке шад жедай кӀвалах я, за квез рикӀин сидкьидай тебрикзава и еке имарат куь чи хуьруьн къене хьанва. Заз чиз гележегдани са ихьтин кӀвалахар хуьруьн къене давамарда, хуьруьн инсанар хъсан дуламишдайвал, гьабуруз шад жедайвал, и патарал финар чи жегьилар акъваздайвал. Вот, гьадахъ галаз сад хьиз чна меслятар авунва са кьадарди, Нариман Шамсудиновича поддержка авунва, гьа и рехъни, и центральный рехъ асфальт кутадайвал къведай йисуз. И маса хьтин детский учреждение, садик, и маса ФАП, лугьузва, фельдшер-акушерский пункт, и маса хьтин объектарни галай-галайвал Гележегда чна культурный учрежденияр, са школадин месэладани чун машгъул жеда гележегда, вучиз лагьайтӀа фадлай и хуьруьн месэлаяр и патара иллаки яваш хьанва, сад-сад чна и, амма чи объектар кардик кутада, и чи хуьрер тӀварар чан хкида, патарал фенвай жегьилар вири къвена хкведай хьтин шартӀар тешкилда. ГьакӀ ина куь вири сагъ-саламат хьурай. Вот, куьнени амана кӀанда, месэлайриз куьмек гана кӀанда, кьил кутуна кӀанда. Эгер и рехъ чна тухудайвал хьайитӀа, асфальтдал, къерехра авай гьахьтин кул-кусарикай азадна кӀанда, гьа чкаяр гьар вичин магьледа, къунши, ну, гьана къайда туна кӀанда, вучиз лагьайтӀа атай техникадиз, маса ихьтин, абур инсанриз кӀвалахдай мумкинвал жедайвал. ГьакӀ ина куь вири сагъ-саламат хьурай, куь балайрин кьилел, куь шад кӀвалахар гзаф хьурай чаз. Чаз и хуьруьз хкведайла гьамиша шад кӀвалахрал хкведай хьтин мумкинвилер хьурай. Куь виридан кӀвалер шадвилер хьурай, сагъ хьурай куьн. Чухсагъул. Чухсагъул, Алим Мухаммед. Гила, юлдашар, заз гаф гуз кӀанзава чи учитель, ветеран Казанбеков Абуталиб муаллимдиз. Гьуьрметлу жемятар, гьуьрметлу атанвай чи мугьманар. Къе дугъриданни зурба шадвилин мярекат я, шадвилин межлис я чи хуьре физвайди. Аялрин майдан ахъайна, има, значит, чаз лагьай гаф я хьи, хуьруьхъ гележег жеда лагьай гаф. ГьикӀ лагьайтӀа, аялар чи къвезвай несил, гьабур гьикӀ чӀехи хьайитӀа, гьабуруз гьикӀ тербия гайитӀа, гьа жуьре гьабуруз чи хуьр къалурда гьинихъ чӀехи фейитӀани. ГьакӀ ина заз лугьуз кӀанзава чухсагъул чи халкьдин патай, чи райондин администрациядиз, кьиле Нариман Шамсудинович Абдулмуталибоваз, вучиз лагьайтӀа сагъвилер авай са шумуд сеферда гьабуру лично чпин контрольдик кваз атана, проверка авуна, кӀвалах гьикӀ физватӀа, гуьзчивал тухвана, фад гьерекатдик кутуна и кӀвалах кьилиз акъудна. Ингье къе чи аялриз авайбур гзаф авачтӀани, идалай вилик хьиз аялрин майдан ачухнава, им дугъриданни зурба савкьват я чи хуьруьз, гьабурун патай чкӀешнава. Генани заз лугьуз кӀанзава, и чи администрация райондин зурба агалкьунар хьи гележегда, инал Алимет Алиметовича лагьайвал, зурба планар авайбуруз гьа планар кьиле тухудай сагъвал гуй Аллагьди. Чпиз къенин и межлис виридаз мубарак хьуй, чи жемятдизни, и атанвай чи мугьманризни, чпихъ чандин сагъвал хьуй, рикӀин шадвал хьуй, чпин кӀвалера гьамишанда бахт хьуй. Генани чи аялриз лугьуз кӀанзава, чпикай игитар хкатрай, и неинки чи ина къугъвадай, гьакӀни гьа чка хуьдай, вучиз лагьайтӀа ам зурба харжи, харабат авунвай, арадал атанвай чка я, гьам не только аялри хвена кӀан жеда, гьакӀни гьар са жемятдин касди инлай физ-хквезвай акурла, нагагьна чӀуру кӀвалах ийиз хьайитӀа, адаз замечание авуна, гьа кӀвалах ийиз туна кӀандач. Вучиз лагьайтӀа им гьамишанда гьар къуз жезвай кӀвалахар туш, и кӀвалахар жезвайди я тарихда садра, вадра, гьамиша жезвай кӀвалахар туш. Школаяр арадал атайди хьиз, медпунктар арадал атайди хьиз, къе чаз детский майдан арадал атанва, ма гележегда детский поликлиникаяр, абур муькуьбурни къведа лугьузва, яни фельдшерский пунктар, гьабурни арадал къведа лугьузва. Къуй квез вирида чандин сагъвал гуй, рикӀин шадвал гуй. Гьа и чи аманат ишлемишдай аялризни чи бахт гуй гележегда. Гьуьрметлу юлдашар, за чи хуьруьнвийрин патай, хуьруьн администрациядин патай ва гьакӀни жуван патай чӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава чи Сулейман-Стальский райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Къуй вичихъ чандин сагъвал ва рикӀин шадвал хьурай. Гьелбетда, и кӀвалахар вири Нариман Шамсудиновичан куьмекдалди хьанвайбур я. Фикир гайила, им са гъвечӀи кӀвалах туш. Къе чи гуьне пата шегьердин условийрикай детская площадка хьун. Генани за чухсагъул лугьуз кӀанзава и площадка эцигдайла куьмек гайибуруз. Диде-бубайризни за тӀалабзава и детская площадка хуьн. Абуру кӀваляй аял къведай хтӀунда лагьана кӀанда, ана килига хвена кӀанзавайди я, ам гила гьакӀ арадал атанвай шей туш. Гила чна Нариман Шамсудиновичаз са Багъишламиша, за инал лагьай гафар тестикьариз кӀанзава, им чна тапшуругъ яз гьисабда, Алимет Алиметовича, куь жемятдин патай лагьанвай главадихъ галаз санал. Гьелбетда, къирни цана кӀанда, мублагь вилерни арадал гъана кӀанда, аваданлувилерни арадал гъана кӀанда. Ибур чи фикирдик ква, куьне фикирмир хьи чаз ийиз кӀанзавач лагьана. Иниз килигна, куьне лагьай, и чи вилик эцигнавай тапшуругъ, гьа иниз къир цун, ам чна кьунва гьисаба. Аллагьдик умуд кваз, къведай йисуз чна и куьче, вири тахьайтӀа санал, сифте са пай, ахпа са пай школа авай чка я, сагъламвилин идара авай чка я, ихьтин парк алай чка я, гьамани ийида чна, им за квез Аллагьди гайитӀа, гьам чна кьилиз акъудда, ахьтин гаф гуз кӀанзава заз квез. Квевай са тӀалабун, и хуьруьз Испикар, има куьгьне хуьрерикай са хуьр я. Чна дамахзавай хуьр я, чи лезгийри дамахзавай хуьр я, чи Дагъустандин дамахзавай хуьр я. И Испикрин тӀвар михьиз дуьньяда раиж хьанвайди. Вучиз лагьайтӀа хъенчӀин къапаралди, дуьз, акьуллу, гьакъисагъвилел зегьмет чӀугунвай инсанралди и хуьр раиж хьанвайди гзаф чкайриз, чкӀанвайди дуьньядиз. Гьавиляй инани гьахьтин михьивал арадал гъун, цагъам ахчун, рехъ элкъуьз тун, гьам чи вилик квай месэлаяр я, чи жемятдин, чи халкьдин вилик галай месэлаяр я. Чи тӀалабун я, гила чна къир цадайла гъавурда кьун, вири сеткаяр дуьз авун, язавай аварийрин ширер хуьре саран гунибур ягъун. Яни куь шегьерриз физвайди, куь балаяр гьаниз физвайди, гьа шегьеррин къайдаяр гъун патал куьнени зегьмет чӀугуна кӀанда. Гьарда вичин вилик галай чка мублагь авун, къелем акӀурун, тар акӀурун. Гьахьтин кӀвалахар ая, гьукумат мажбур жеда квез куьмек гуз, и кӀвалахар вилик кутаз. Са аферин квез, баркалла, чухсагъул. Чухсагъул, чухсагъул. Гила, юлдашар, чна площадка ачухун патал атӀуз теклифзава Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз, глава Цумадинский района, председатель Общественной палаты Мевланов Алимет Алиметовичаз, ва гьакӀни зун. Нариман Шамсудинович, чаз чизвайвал, и проект алатай йисуз кьил кутурда ва 22 лагьай йисуз давам ийида. Чаз аквазва и кар шегьердин къулай шартӀарин программа, ихьтин кипӀер хуьрера арадал гъун патал куьне ийизвай кӀвалах чна гьисс ийизва, чаз аквазва. За чиз идалай алава яз чкадал алай властрин, хуьрерин администрацийрин руководителрини, за чиз, чалишмишвилер авун кӀанда. Гьабуру вуч авун кӀанда, гьана экечӀун патал чи гзаф хуьрер советрин девирдилай кьулухъ цӀийи шейэр эциг тавун амазма. Ихьтин кӀвалахриз Дуьз суал я, чухсагъул. Гьелбетда, хуьруьн кьил, хуьруьн машгъул тир, вилик-кьилик квай инсанри, абуруз зегьмет чӀугуна кӀанда. Сад лагьайди, ихьтин абур авун патал чил кӀанда. Кьвед лагьай чилиз вичин лазим тир документ кӀанда, правоустанавливающий документ. Пуд лагьайди дизайн-проект. Гьабур тахьун себеб яз чавай гзаф хуьрера ихьтин паркар эцигнавач. Месела, главайри чна лагьанва, и кӀвалах ая, амма са бязибуру авунва, са бязибуру авунвайди еридиз зайифбур хьанва дизайн-проектар. И месэла пуларихъ галаз алакъалу я. Амма са вахтунда бес ихьтин гъвечӀи хьтин гуьрчег, гъвечӀи чка ятӀани, им са хуьруьн гуьрчег са пӀипӀ я. Им аялар вердишзава михьивилихъ, вердишзава, са мярекатнал аялри тухуз жеда, школа къвалалда. Инал къелемрихъ гелкъведа. Ну, идакай лап хийир авайди я, за чидай гьалда. Инал шаз Кьасумхуьрел кьуд ихьтин объект эцигнава, цӀи пуд. Къведай йисуз чна, чаз исятда чи чизва кьве проект акатнавайди кардик. Идалай алава яз мергьеметлу инсанрини куьмек гузва. Квез акунва, вини СтӀалдал кьве парк ава. Анал КӀварчагъа спортивный комплекс ахкайла, гьанал са пӀипӀ, гьа и аялар машгъул авун патал, гьабуру са машгъулат хьун патал, гьана къекъуьн хьун патал, ял ягъун патал инсанриз гьахьтин пӀипӀ гьанални тешкилнава. Инсанар ава чпини ийида лугьузва, куьмек гуда лугьузва, са аялриз са къугъунардай и качелияр хьуй, абуру ийидайла. ЦӀи мад ава чаз ДаркӀушри амани. Гьам маса программада чна иштиракзава. Яни ина лугьуз кӀанзава, гьукуматди икьван пул акъатайтӀани, и чкадал алай, гьукум кьиле тухузвай инсанрин куьмек авачиз, гьабурун къайгъударвал авачиз, гьабурун идахъ дуьз эгечӀун авачиз, и кӀвалахар кьилиз акъудун четин я. Гьавиляй за фикирзавайвал, чкадал алай власть, лап вилик акатна кӀанзавайди я, лап чак чун секиндиз туна кӀанзавай туш. Чна гьакӀ республикадин властвал агакьардайвал, чпин патай инициатива хьана кӀанда, чпи чак румар кутуна кӀанда. Чаз и кӀвалах авуна кӀанзава, чна чилин документ гьазурнава, чна дизайн-проект авунва. Дизайн-проектдиз акьван чӀехи пул акъатна герек са туш, адаз са гъвечӀи ам хьайила бес жезва. Яни чпи чак ам кутуна кӀанда, эвес кутуна кӀанда. Чебни вилик катӀун. Месела, чна районда малумарнава конкурс «Хъсан куьче». Дуьз туькӀуьрнавай рекье къир цун патал чна лугьузва: хуьре гьина хьайитӀани куьче, яни чи балансда авай, чун иесияр тир, район иеси тир куьче, эгер дуьз яз хьайитӀа, анал алай гьяркьуьвуна, амуназ хьайитӀа, чун гьазур я адаз гьана къир цаз. Гьелени исятда октябрдин эхирарни жезва, эхиримжи югъ я, ноябрдал авай конкурс, са гьафте я мад, са заявкани атанвач. Месела, и хуьре халкь кӀватӀ хьана, чпин анал цагъамар амуна, ахчуна, анал алай варариз са жуьредин шир яна, документар чи вилик эцигнатӀа, конкурсдин гъалибчи яз чна ана къир цадай кӀвалах. Яни ихьтин кӀвалахар чнани ийизва, амма са бязи вахтара лазим тир къуллугъэгьлияр, лазим тир инсанар кьулухъ жезва. Чухсагъул. Эй, зи ватан, зи хайи чил, ваз даим ачух я зи гъил, вун такӀанда авахьрай гьавил, вун зи еке сигьир я, Ватан. Ватан кӀани зун я инсан, ваз даим къурбанд я зи чан, хуш я заз ви багъ, ви бустан, чи чилин бегьер я, Ватан.